بسم الله الرحمن الرحيم. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Iweṣṣa-yaɣ-id Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla deg wawal-is, yenna-d lɛebd lmumen ilaq ad idɛu ṣṣalaḥ ddurriya. Bimeɛna ad tedɛuḍ i wakken Ṛebbi ad k-d-ifk dderya iṣelḥen. Iqqar-d deg wawal-is: ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Iqqar-d deg layat nniḍen: ربنا هب لنا من ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Ṛebb lɛalamin, efk-aɣ-id i ddurriya-nneɣ dderya iṣelḥen, ara k-icekkren, ara ɣ-inefɛen, ara yawi Ṛebbi d ubrid. Aql-aɣ i la fin de l'année, ay atmaten, ad neɛlem kamel, arraw-nneɣ kamel sɛeddan les examens. Llan igad yesɛeddan l'examen n la sixième, igad irebḥen, ad ten-iweffeq Ṛebbi. Wid ur nerbiḥ ara, ncallah, mazal باب الأمل مفتوح, ad ten-id-yerzeq Ṛebbi s nnaǧaḥ i les examens i d-iteddun. Kadalik le BEF, kadalik ssmana-agi ad d-rren iṣḥab n le bac. Ṣḥab n le bac, wagi d l'examen i yellan ttarǧun-t akk medden, xaṭer lɛebd ara yawḍen iɣra ḥawali 12 n ssana, lḥayat-ines ad s-id-fetḥent tewwura, mi ara d-yawi lbak, ad ikcem tasdawit, ila ɣayri dalik. Nekk ad nebbheɣ kan ɣef yiwen n lamer, mi ara d-rren les examens du bac, tamezwarut, ilaq lɛebd i t-id-iwwin ad ickeṛ Ṛebb lɛalamin ɛezza wa jella, ad iruḥ s leɛqel. Mi ara yefṛeḥ, ilaq ur nettwali ara lmaḍahir-nni i d-issegrayen s nndama daxel n la société-nneɣ. Mi ara yefṛeḥ bnadem, ad tesseɣret yemma-s, ad iẓall lɛebd snat ṛkaɛi, ickeṛ Ṛebb lɛalamin i t-id-irezqen s lbak, awufan mi ara d-iffeɣ ɣer berra, ilaq ad ileḥḥu s leɛqel, ad iḥessu d Ṛebbi sebḥanu i s-id-ifkan niɛmat ttawfiq. Lida, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ay atmaten, tamezwarut, ɣef les cortèges-nni xeddmen deg yiḍ deg uzal, ttazzalen medden, ssufuɣen-d iman-nsen i ṭṭwiqan, i tewwura. Acḥal lɛibad i d-iwwin lbak, yuli ɣef tkeṛṛust ara d-ixdem la tournée daxel n la ville, yeɣli, yemmut, ixdem l'accident, tettwazehheq ṛṛuḥ-ines, awufan lmaḍahir-agi ur tent-nettwali ara, ur d-ttuɣalent ara. Lḥaǧa tis snat, ilaq ad iɛlem belli k lɛebd iḍ iǧɛel-it Ṛebbi sebḥanu i usteɛfu. Lɛebd mi ara d-yawi le bac neɣ irbeḥ di l'examen, awufan ur yettcewwil ara lǧiran-ines, xaṭer lǧar-inek izmer yehlek, izmer yeɛya, izmer yetqelleq, ma d agla keččini tqellqeḍ s lbarud, tqellqeḍ s lemḥirqat, tqellqeḍ s les fumigènes, izmer ad k-idɛu s ccer. U lɛebd mi ara k-idɛu s ccer, izmer ad k-iḥaz, ay atmaten. Ilaq ad neɛlem la liberté-nneɣ tettfaka mi ara tebdu la liberté, leqder, lɛibad nniḍen. Ad d-ɛiwdeɣ, ay agad i d-iwwin les examens, mebruk fell-awen, ad ken-iweffeq Ṛebbi d tesdawit, ilaq ad tesɛum l'esprit meqqren i wakken ad textirem ayen ara teɣrem, ad tnefɛem iman-nwen, u ad tnefɛem tamurt, ad ken-ihdu Ṛebbi. Ḥadret iman-nwen i les cortèges-agi, i lferḥ-agi itɛeddayen lḥudud n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Win i t-id-iwwin, mebruk fell-as, win ur t-id-newwi ara, mazal ussan, ad s-iɛiwed, ad t-id-yawi ncallah aseggas nniḍen axir. Ad ken-iweffeq Ṛebbi, ad ken-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma n wagar-aneɣ. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.